Na irogo nikua. Rogoca na veika e a yaco nikua kei na veika ena yaco ni mataka. Rogoca ena bogi kei iko. Viti FM, e kamica qai kaci. Ia dina sara oqo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci ena vuku tale ga ni noda sa dau toka yani qori ena vuku ni aua ni kena rogoci na veisere vovou eso era biuta vata, era vananuyaka o ira na daubuli sere ena noda vanua ena kena mai biu vata eso na qaqa ni vosa se na kena talanoataki e dua na ka e yaco, ka mai seretaki tiko, era dau mai seretaka o ira na veimatasere ena noda vanua. Da raica tiko kina na veimatasere eso era dau cabeta mai na veivolau se na vanua ni station retio, ena vu ni kena raici me biu na nodra sere, vaka kina na nodra ogaoga voli ena loma ni vica na vula, e nodra tovolea me ra biuta vata e dua na sere, e nodra mai katona ena imatai ni siga, ra lesu, ra lai vavakasamataka, ra mai biuta tale, dua tale, ra mai katona tale, ena vu ni kena lai dua tale tiko na process tale ni kena dau biu na kena katoni na sere. Oya na kena dau, me sa qai dau mai caka na patch, e. Oya e dua na gauna balavu e nodra tovolea me ra vakadodonutaka vakavinaka na vanua e dodonu me dabe kina na domodra. Kevaka e tiko na ikabakaba ni nodra sere, e dodonu me vakadaberi ena vanua dodonu me rogo, me taudonu na kena rogorogo, me yacova ni vakataucokotaki na rorogo tale ga mai na ivakatagi, me yacova mai na gauna oqo. Ia, na vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tale toka mai qori ena mona livaliva ena bogi vinaka nikua, au sa vakabula tiko ga yani vei keda. Vakabibi vei kemuni kece na sema toka mai qori ena bogi nikua. Da vakavinavinaka vakalevu vei Pacific Beverages ena nona veitokoni voli tiko mai ena vuku ni porokaramu vinaka oqo. E nodra tokoni tiko ira na veiliuliu ni veimatasere. Vakabibi tiko ga oqo vei ira na daunisere ena noda vanua, ena nodra dau biuta vata na veisere vovou eso ka da mai bulagoci tu kina na lewe ni vanua ena veitavi duidui, dau wawale, so na gauna e duatani tu na mataqali draki ni bula eda tu kina. Ia so na gauna eda dau rogoca eso na sere eda dau vakaibalebaletaka sara ga vei keda kei na veika e yaco ena gauna sara ga eda donumaka tiko kina na veidredre eso, e. Ia, da vakavinavinaka tiko kina vei Pacific Beverages ena nona tokona tiko na porokaramu oqo ena vuku ni kena dau rogoci na veisere vovou eso, rawa ni mai vakatagitaki kina vei keda ena bogi vinaka nikua, rawa ni da mai veisemati tale toka ga yani ena vanua duidui cava ga o ni tiko mai kina ena bogi edaidai. Nuitaki ni na marautaki tiko na vo ni noda veisemati tiko ena wase ni gauna oqo. Au sa vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni na sema tiko mai qori ena mona livaliva, vakabibi ena Facebook Live, e. O ni dau vata mai kei keda ena bogi nikua. Na noda sere vou ena bogi edaidai, oya na sere mai vei iratou na ilawalawa na Savu ni Delailomai. Oya na Sala ni Vaqara Bula, vakabauta ni sa qai oti ga oqo e 11 na aua na nona mai biuta na turaga oqo, na turaga ka bulia na sere oqo. Ia, sa toka yani qori ena neitou Facebook page e dua na kena ilavelave se na kena promo qori e biuta qori. Rawa ni o biuta mai na levu ga ni sau ni taro rawa ni biuta. Se o cei e vola na sere oqo, oya na Sala ni Vaqara Bula, mai na matasere qori na Savu ni Delailomai, ena bogi vinaka nikua, kena levu ga, nuitaki, nanuma tiko ni na toka qori o Pacific Beverages ena rawa ni vakalolomataka vei iko e dua na iloloma ena vica na siga ga oqo se na mua ni macawa oqo, ka sa na biu tiko yani kina na iloloma oqori, e. Ia, oqo na sere vou vei keda ena bogi nikua. Bula ni sasaga, da lako curuma na sala ni vaqara bula. Sa bau veitauri ka sa dau walia na Viti minibus driver. Na bula ni vakatovolea, veivukei ni nek meu kerea. Koli beli, Ositerelia, sega ni bau vulici mai kena dau na draiva misini. Ka sa mai ciqomi na noqu sasaga, u kaci mai na maliwa lala. Na isau ni bula rawa ga ni walia, na ilavo ni Ositerelia. Na veika au lalawataka, au vakila niu sa rawata. Bula vakailavo, au tiko vinaka, vaka na sauriva ni mata. Au na lekaleka ni noqu sasaga, na noqu vale au sa rawata. Vosoti tu na veiqaravi ena loma ni va na yabaki. Qai na gauna veiveisau na draki, taucoko tu na kena iyaragi. Drau kara na siga se tau na lagi, nanumi ratou na veitinani. Veiwali tu kei ira na noda vakaseavu tu ni oca. Ka sa mai ciqomi na noqu sasaga, u kaci mai na maliwa lala. Na isau ni bula rawa ga ni walia, na ilavo ni Ositerelia. Na veika au lalawataka, au vakila niu sa rawata. Ia vinaka, eda rogoca tiko ena noda sere ena bogi vinaka nikua ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase tale ga ni gauna oqo. Vakabula tiko ga vei kemuni kece na sema tiko mai qori ena mona livaliva, vakabibi vei kemuni na dau vata tiko mai qori. Ei, Laisa, bula vinaka, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakakina vei John Kumar, bula vinaka. Emosi Raigu, dou bula vinaka tale ga, nanumi tiko ni so se yaqona tiko qori ena Mara, Labasa mai Macuata. Vakakina vei kemuni kece na sema tiko mai qori ena mona livaliva ena bogi vinaka nikua. Tamai Joshua Valetini, dou bula vinaka. Kena oqo me nomuni. Ia sa vakabula tiko ga vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vei Emosi Raigu, dou bula vinaka mai na Mara, Labasa mai Macuata, ena vuku ni so se yaqona qori. Vei Mana ga, dou bula vinaka, na sema sara tiko mai qori mai vei iratou na gonevuli. O ratou vuli lesoni tiko qori mai Lautoka, Banaras o TV Place. Qo ga o Mana ga ki Kesa. Ei, Nisa, bula vinaka, FJ Nisa. Tamai Joshua Valetini, vinaka vakalevu na sema tiko mai kei iratou na gone. Vinaka vakalevu na dau vata tiko mai kei kemudou na gone ena yakavi nikua. Vakabula tiko ga yani vei kemudou, e. Vei kemudou kece na gone dau vata tiko mai ena bogi edaidai. Vakabibi toka qori vei Sulu, Sulu bula, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakakina vei kemudou kece na gone qori, me nanumi vei Mariana, Fulori, o Mere, Vasimaca, Seini, vakabibi ga vei Suluia, Lora, Bui, JJ kei Masha. Ena bogi vinaka nikua, sega ni guilecavi kina vei ratou na ilawalawa ni Meme Leweni, a Vere Malua, mai Nakaile, dou bula vinaka e, vakakina Elenoa Tekini, dou bula vinaka mai Nuku'alofa mai Toga. E, bula vinaka Kasanita Biudeu, Buna Taka, bula vinaka mai Visise mai Vuda. Silia Mere, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vakakina vei Sera Mateawa. Ei, Mese Qona, bula vinaka. Vakakina vei Laisa, isa vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka tu ga yani vei Paula. Ei, Paul, bula vinaka, e, Paula na Wadra, Waqa Sokolala. Den Vatani, dou bula vinaka, vakakina vei Talei Rika, dou bula vinaka na qaravi tavi, Makara Sese tu ga mai na vuku ni Edinburgh mai Scotland, dou bula vinaka. Sa qai mataka tiko na, mataka tiko ni Lotulevu. Oi, vo toka e 20 na miniti me 10, e. Oi, vinaka vakalevu, Talei Rika, ena vuku ni sema tiko mai, vakakina Laisa, dou bula vinaka. Silia Mere, bula vinaka mai na Parataisi Wini mai Savusavu, vakakina vei Deni Qalo Iwasa. Bula vinaka vei Mister Virivirisai, ena itikotiko apartment ena Yatu Kuka, vakakina vei Vasimaca Lagilagi, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu ga yani qori e Sorokoba mai Ba. Losalini Bogi, dou bula vinaka mai na Leba Labasa. Vakakina vei Kave, ena Taru Vakacegu, dou bula vinaka na turaga na italatala mai Davuilevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi. Vakarauwai, siga levu ni Vakarauwai. Tou qai lai sota tale ni teci rua. Vaji, e tamai, na Dagona, bula vinaka. Mai Delai Saweni, e Laqo i Lautoka. Vakakina vei Mere Alisi e Kuca tiko, e, isa vinaka vakalevu. Tomasi Kautia, dou bula vinaka na dau vata tiko mai qori mai New South Wales. Ei, Maria, bula vinaka. Votai ga vei Rai noqu bubu kei noqu taitai mai na Sigatoka na mosi. Veivotai tu ga yani qo Maria Libera mai Waidamudamu. Sera Nai, Bosa, bula vinaka mai Bypass Vuda Lautoka. Ei, Mese Qona, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Hasan Ali, Cobati, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Mere Alisi, Cola Gali, vinaka vakalevu. Ravua Malomata, e, bula vinaka Obi, sa qai raica na itaba au sa biuta yani qori, e. Tamai Junior Mosese, bula vinaka. Na loloma tu ga yani vei kemuni o ira ga na lewe i Viti, ra tu yani Australia. E, vei kemuni kece qori ni sema tiko mai, bula vinaka. Ena ilako cakacaka mai Australia qori, mai Grantham. Kerea ga me qai dua na sere ga qori, me qai votai ga kina vei ira lewe i Viti, ra tiko yani qo Australia, ena koro ko Grantham. E, bula vinaka. Mere Alisi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Melia B, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Sere Mateawa mai Sigatoka. Vakakina vei Silia Mere, Lino Waqe, vakakina vei Tomasi Qalivatu, vei kemudou na sema toka mai qori mai Navua, Hasan Ali. Nanumi tiko e dua na sere qori vei tinai Liti kei Eloni mai Nasova kei Miss Kathy Veiqaravi. Ei, Kathy Veiqaravi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Watson Vunivi. Nanumi tiko ga qori na gone eratou vuli lesoni tiko qori o Libi Salineta kei Watisoni Vunivi. E Saru Treatment mai Lautoka. Tamai Veta, dou bula, dou bula vinaka kemudou. Vakakina vei Lagilagi, Tuiviani, dou bula vinaka, Lino Waqe, Josateki Waqe. Ei, Vani Vari, bula vinaka mai Sydney, mai Australia. Mere Alisi, bula vinaka. Ei, Laisa, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Sivarosi, Roko na Yalewa, vinaka vakalevu na sema tale toka ga mai. Jone Logobo, ni bula vinaka, ni bula vinaka, sir. Vakakina vei Tokasa Saidrodro, vei kemudou ga na sa qai suka sara tiko ga qori na Job, sema tu ga yani qori mai Perth. Ni sa dou bula vinaka. Max Yaqona, vinaka vakalevu na sema tu mai. Kelevi Bogidua, dou bula vinaka mai Naluwai. Vakakina vei Lino Waqe. Isa. Na yacaqu o Mark Rasekaseka, vei kemuni na sema tiko mai qori, sa sega ni tauri au rawa tiko, e? Vakakina vei Kai Waimaro, dou bula vinaka. Vei Seseneli Waqasara, dou bula vinaka. Ei, vinaka vakalevu Setani. Vakakina vei Laitia Tuisawau, dou bula vinaka. Vakakina vei Carl Rocks mai Dreketi. Ei, Fina Momo, dou bula vinaka mai Vuaki mai Sawa. Annoyed Circuit Board, dou bula vinaka mai Brian mai New Zealand. Sofa Uluilakeba, dou bula vinaka mai Wainiabia. E cola, cola vina, cola vina. Tuks Vueti Verata, dou bula vinaka mai Tutu Tailevu. Vakakina vei Junior Simi Vasiti Vueti Daunitutu is watching. Wow. Vakadabula koya. Kai Waimaro, dou bula vinaka, nanumi tu ga yani kina ko na Dugu i Valu, na Korosule. Elenoa Tekini, dou bula vinaka, nanumi tu ga kina o Menani kei Suluia mai EUA, e? EUA, EUA, au sa guilecava sara ga na yaca ni vanua qori, mai Nuku'alofa mai Toga. Vakakina vei Asilika Sese Damuni, dou bula vinaka. Me nanumi tu ga yani kina vei Talatala Samuela Sese kei Radini Talatala ena vuku ni nodrau sa cabeta mai na lima na yabaki ni nodrau vakawati. Happy fifth anniversary. Vakakina na Ca Ravau, dou bula vinaka mai Taracania, na ivuvuni mai Ra ena bogi nikua. Teresia Qai, dou bula vinaka tale ga na sema tale tiko ga mai qori ena bogi vinaka nikua. Vakakina vei Kave, tara kalai sota ga yani Makoi, vakanuinui vinaka sara tu ena gauna. Ei, Kave, ena taru vakacegu, Vakarauwai sara ga qo, Sigalevu, Tacirua. Kevaka vei ga de ni tovata, ia me vakamataka toka ni Vakarauwai. Ia Peni Bitu, bula vinaka, bula vinaka. Ka bula vinaka karua, vakakina vei Broski Roman, bula vinaka. Watson Vunivi, bula vinaka, bula vinaka. Vakakina vei Alesi Nabotiloma, dou bula vinaka. Tepa from Suri. Ti, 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 Broski Roman, bula vinaka. Ei, tamai Joshua Valetini, Seru Rabeni, Peni Bitu is watching. Ti, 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 ti. Ayawa, Titi Adi Vaturogo. Cua ni Lawa, vinaka vakalevu na vinanumi tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na vuvale ga na Hussein i Tunalia mai Nadi, dou sa nanumi tale tiko ga yani ena wase ni gauna oqo. Ia, sa na mai cava i kea na noda wase ni gauna oqo ni sere vou ena bogi edaidai. Vakavinavinaka tiko vakalevu i Pacific Beverages ena vuku ni nona veitokoni. Vei kemuni na vakarorogo toka mai qori na live. Rawa ni biuta mai na gauna oqo na levu ga ni nomu sau ni taro. O cei e bulia na sere, ko sere vou tiko na siga nikua. E dua na iloloma rawa ni vakarautaka vei iko Pacific Beverages, e dua na memu kateni Tribe beka. A rawa ni memu tu na nomuni macawa oqo, e. Vakabula sara i Sarusi Tumotu, dou bula vinaka. Mai Saweni mai Lautoka, Mary Aran Nadini Lau, mai Vuda Point mai Lautoka, bula vinaka. Filipe Koroiwara, bula vinaka. Nanumi ga kina vei Reverend Biu Tabua Tamata. J Raduva, Kepa o Buadromo, David Cavuga, qo ga o Filipe, mai Hillsdale, mai Sydney, Australia. You support Tadrua. Hassan Ali, vinaka, vinaka. Alesi Nabotiloma, Samuela Buka Arkes. Ia, mai cegu tale toka na noda live ena bogi nikua, qai namaka tale tiko mai na noda live ka tarava, e.